Mushana Production. Umuhanirire mbenu ko muzire ulengu yahindura ha michwejo mibi kumiza mu muhanire kaza kubona mushije kunkashikande biwangambira hali amtawani wawe tera yaho utiniza kubugambira twaturi babiri kandi we tera yaho akabaki atfaza ebyatera yaho nibiringwa koko nakugambira kikiri kwenda tubiganirira mu muhando mu ni cyenda twishe kubona ubwire tusitame kutekerereze byatera yaho mazima tenkabe kugambira umuhanda kale twine nshonga uja kubona ubwirobwe nabwe no binganiriraho tureba ko byagenda mwakando go mwishogo mpaka amahega yeza ho muyambe olengu yahindura amicwe naija kubona umushisha sikwe kandi ogumoshabe umoshabe ibintu byo kushabira kale kanje wabare munonga faza kama kulinde amina wanje korugusa bayo uriyo himukazi uriyo ndiyo no gamba ndiyo kamwabuzire bayo bayo mazima bambi korugusa yoshi wanoruga hoko mwene mukazi woko kundeka nsibiro kwa cyaro nindondera Reverend mukazi ego naenda kushwera nsibira cyaro nyine banywano banje binji kunka ruhanga yanyamba namubonero mukazi wamubonero mukazi namubonero mukazi kama heda wangi mama rugayo neizire ina shwarje kushana chereza faza na rugayo ijo stamaha kuteleza mwana wangu mwana wanje numanye kinakwetera nabugana ko rugusyo yajango yanaruga kusigurira Reverend nayenda kushwera mwana nakushaba nyenchakale runda kajwaro karunjo kajwareje uteka make up amisho akashocho kaboneze uze kushabira wa Reverend rero why komo kanisa mwana wanje yeshongore ohungure kibuno kikuniko kunamire Reverend zine mama oyeshali ngo mukanisa kandi ositame hihi na Reverend utazahari rero rebe tokamanya
tukaba mama eh konkashe mama umukanisa nibajwara ebijwaro bigufu yi nujwara makagufu n'abarwevuranda n'abantu n'abantu iwe mujwarira akagufu hungure kibuno yishungure mwana rengo ryo murokore azogumage no hinduka muno ogirote aguma rebe nka mazima tokamanya kasitambwine mama tukamanya iwe nyense kare yetebekanise kwenda mizi mushema we yerugera kunijya kushana ukota guza cyenduze kwenda mizi cyendurete mizi kutekere wanaka wamba nabone sarwana wiwe rwanga wanga gukorera iki aye uze kumurwara kanga wanga nenda kuntera kiri rwana waza kutandika kuntera hanga wanga Cinco zagata. Bueno, Honais. tera ya não dá tera mama Mano, bona boneza não. Já não vai já tu comida. Já comida. na banera tera ya Wah, bonera. Gawa bonera kama higa. na banera Masana nkorio. Kyomukazi uri kusomesa abana hariya y'isomero. Kama hege. Mama. Isha tulebe waisi uri kwetebekanisa. Isha tulebe mwana wangu. We bale. Baro mwichu wanji. na banera Wabonera. Hati jenda. Umutima gwa reveranda nituguhangura. Hati waza kugenda. Ostamantebe zomisho. Otazenyima, otaza hagati. Uzantebe yomisho ga reveranda. Obariho wastama. Bitu toyine baga. bageri Hati na baga ni chendo jirete na yoju kwatira. Jendo lete na kabaga. Yebale Yesu. Yebale mukama. Hariyo rumbwenu. Tatu tahangwira umutima ogu. Otyo mushiki wanjye haza mbwenu ni nyana ukora ikeyo munterere ngaro nkwereka amazina go ndi kwendo zine bana mama ngo ninzaga basa anoga zina mwana wangu kire mu tumisho ga Rwanda ninzaga bisho mama kanomanya kuzina ohinduke
Mama kanoma akuzina. Iwokizeho norenyo amagufa gakuzina. Niza kugeza. Iwozino kizeho mbwene. Niza kugezaho mama kuko wandaga base. Akumarebe nkoko. Reveranda. Iwozo n'umukunda mbirota arebe nka. Ozino tarebe nka. Reveranda. Omumisho ga reveranda henyine. Ohinduka musinikira muko twinoze ne norori no giroti. Otwino umuhangura mana abona abantu. No muhangura umutima note ko guhangura Ati mama. Nanyenda kutaho n'uburahuri. Nabwo burete mwana wanje butewe Nyine nyenda kureba. Uginde Ndonderemo buramboneza. Mazima. Fata. Nyendo gendo hindukire batamanya ngunozarwa nomu. Konka akokiragura. Ako wasechizi. Turunje konko tutwiragura. Wasechizi. Tutwiragura. Tutwiragura. Deni. Nyine honoto. Taho turi kwaka. Aha. No twishona abana tureba. Ayaya hatako nikazakora. Kiroko mwana wanje utacerererwa. Kiroko. Kiroko mama. Iroko owahiguru wenka owahiguru wenka Ngendana kama hega. No sankai utajendoba kama yangu nozarwa nawe kuma Kama hega uletere yo mugati. Bye kama hega. Bye. Ngenda okubanza kubasima ahabwa umutima no kwehayo embasize kwereka umukombeka hekaru ya Mukama. Omazima mbanze mwetera mu ngaro ntakabagambire mwebare munonga kandi mwebare umurimo ogu n'umurungi ogumuriyo nikora. Mbwenu tubwineyo omunyambabazi omwe akanisa yitweji yatutwerera eshaho mukaga za simiti. Hariho umukristayo omwe nahangarira Kampala nawe kutwamuterire hururu yatwirukanjirira n'emitwaro 8. Kandi omukikuru wita hife ahifaho arigera hanyumwazyo yatusigira omutwaro gokombeka ekanisa. Bagenzo kwehayo ko ni kikuru mwamurebe kanisa yitweja utwagisya omumazima norebera kimwe muno murwana mwekundire mwebare munonga Mukama simwe.
tushirira babo mukamukamo muri twe arimo ababiri arimo abo bona abari gutengura imitima y'abagenzi babo omwikorekire kama staneji jibinge omwekanya eyatayira koze setata base mukama base abo kuba hekaru yawe ibestin sopush twashaba Yesu Kristo mukama wetu mwene bishemwe tushitame bishemwe stane teburwa muhanda mukama simwe stane teburwa muhanda konko icerezo muri Yesu agira ki adisingura icerezo muri Yesu agira ki eje nayo twagira ki mukama simwe Iwa mama. Tuko kuyaza. Niye bine byo ndukuba ntakwenda. Mama. Iwa mama. Iwa mama. Kunati yaza. Obwen wayambia byanguza akanusu. Niye ndukuba ntakwenda nokwenda. Mama! Mama! You are mama! Mama, where? Jogar com gambiro com zaio. Mama! Bina talinkai. Gutera nyata mama no gumorya hunami.